A wä raar i̱ wa i̱ wäkɛ rɔɔdiɛn lät ikä. Ci kɛn a kulɛ ŋa̱c i̱ Yecu ɛ pal i̱ duëël lɔ mi ci rɔ jakä bi̱th kɛ jɛ mɔ. Cɛ ji̱ bi luäk mi ci wä raar. Mi luni ɣöö banɛ käm ni jɛ cäk kä banɛ learn through them all addiction. Ti kua society dan tear apart ni. We have to be watch out kɛ kɛ. Ban kɔn a careful. Mi luni ɣöö kɔn banɛ jɛ go̱r ɣöö kuanɛ Western world, kuanɛ jɛ ŋic, kuanɛ jɛ ŋa̱c. Ŋa̱cnɛ wä ɣän wee jɛ. A kɔn ci cek kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ pay ben pan. Ci kɔn bä pan. Ɛn guut ɛmɛ ba kak ɛ 21 year, 21 years old ɛmɛ. Kɛ tämɛ kɛ pay ŋuan bä thia̱a̱ŋ a ɣän 51 years old mi luni ɣöö yɔ̱t tekɛ 30 years kä United States of America since I came. Okay? Mi luni ɣöö mi ci tekɛ 30 years kä nyɛ that location ji̱ raan. Bi culture dhɔaar ɛmɔ bi jɛ dɔp. Kä dɔp ɛn bi dɔp yɛ. Ciɛ bi dɔp ɛ bi naŋ ni tin jiäkɛ. Bi naŋ ni gɔykɛ bi tin jiäkɛ bi kɛ kulɛ ba̱ny piny. Mi luni ɣöö kɔn canɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö cieŋ ɛmɛ ɛ dhɔran. Bi kɔn tekɛ ŋuak puɔ̱ny ti banɛ adapted. But bi ji̱n ɛ careful kɛ wec ɛnan ɛn kukɛ adapted kɛ jɛ. Ti kɛ kɛn ɛ go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛy ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ canɛ watch out. Kɛ addiction of thing that tin canɛ bi jek ɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Kɛ wä ro̱o̱l ɛmɛ tëëkɛ ti kuna excite. Mi ci excite more than your excitement. Yes, la ciɛ ji̱ raar ce̱tkɛ gat tɔr mi ci ca dui̱r. Mi luni ɣöö let us be careful. Cɛn bi jiökni kɔn inɛnɛ i̱ pal nɛ tɔ diaal ɛ ci kɔn addicted. Ci kɔn kä thuŋ in buɔl rɛydiɛn. Ci kɔn te kän in buɔl rɛydiɛn. Kuanɛ kɛ nyɔk kɛ relook again. Canɛ kɛ nyɔk kɛ dil guic again. If they are really relevant. Kä wee kɛ ti dee lɛl kiɛ cakɛ dee lat. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ci advice dhɛl cɛ bi thil kä kɔn diaal. Banɛ advice bi kɔn ɛ thöp gua̱th ni kɔn diaal. Duel kuäth social media kɛ ti nɛɛn kɔn kɛ ti nak kɛ kɔn. Absolutely lɛ nak kɛ kɔn. Lɛ ni wä ti kɛ kɛn go̱o̱p lar jɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ce̱tkɛ mɔ ku kɔn ɛ ga̱a̱c ɛn tämɛn ɛ ciaŋ Western world. Gɛy kɔn ɛ guic kɔn ɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ ɛ banɛ loc kä South Sudan anytime soon. You lie. Cieŋ ɛmɛ ɛ jɛ la dhɔran ɔ. Mi ken thar wä puɔc gua̱a̱th ɛn tɛmɛ ken yɛ puɔc gua̱a̱th kä ŋäci jɛ ci tekɛ 30 years ɛ ro̱o̱l ɛmɛ, 25 years, 7, I mean, 7 years, 10 years, 18 years. Biɛ yiëë ŋa̱c i̱ wä dhɔr ɛmɛ ɛ dhɔru. Dhɔr ɛmɛ ɛ ciëndu. Banɛ li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba kɔn kuɔ̱ny ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi wi̱cɛ wä underestimate that ɛn ɣöö i̱ yiɛth i̱ ɛ ji̱n dhal. Yɛ bi loc kä South Sudan. Ɛn i̱ gua̱a̱th bi li̱w ɛ ken ɛn i̱ loc kä South Sudan. Kɛ ɣöö biɛ ga̱a̱c i̱ bi loc jɔk ruun, bi loc jɔk muɔlä, bi loc jɔk muɔlä ma tɔt, you are not going. La wi̱i̱ ɛ pucɛ bi cop kä Gambɛlɛ, bi cop ni ro̱o̱lan, bi wä ni ro̱o̱ Nuäärä, biɛ wä jiäk cärɛ kɛ nyɛr pua̱t ma kuɛɛ. Kɛ ŋa̱ny ŋa̱ny kɛn ɛ nya jany ral kua̱t kɛn ral kilɛ thɔŋ ɛ dit. La rɔ a ri̱i̱t kɛ wuɔ̱ɔ̱r mi mac mi pɛn ɛ ral ɛ ni kɛn ɛ nyɛr pua̱t ma kuɛɛ. La ji̱ ben a luakä kɛ rɔ̱ i̱ bi̱i̱ni kä Addis Ababa. Ɛŋu? Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ tëëkɛ ta̱a̱ yɛ canɛ jɛ ba̱ny piny kɛ jɛ. No. Ɛn ɛ wec mi ci wä thi̱n ci tekɛ 20 years thi̱n, ci tekɛ 5 years thi̱n. Puc ni thar ɔ gua̱a̱th. Puc ni thar ɔ gua̱a̱th ɛ dhɔru. Australia mi ci kɔn tharan bä puɔc gua̱a̱th thi̱n. Well, ŋäcni jɛ bi li̱w kä Australia ba jɛ kuɔc thi̱n. Puc ni thar ɔ gua̱a̱th. Europe bä ken ni thar ɔ puɔc gua̱a̱th thi̱n. Ŋäcni ɛ Europe mɔ bi li̱w thi̱n. Go̱r rɔɔdu, go̱r thar ɔ gua̱a̱th bi nyuur thi̱n. Canada mɔ mi gɛy yɛ dɔ̱ŋ bi loc kä South Sudan run. Puc ni thar ɔ gua̱a̱th thi̱n nyi ma dämaar. Ko̱ŋ ni rɔɔdu cieŋ. Ko̱ŋ ni mɛrɔ mɛn la raan a lät dee wecdiɛn. United States ɛmɛ mi gɛy kɔn ɛ ciɛ ciɛndan. Well, dee kɔn example cop Canada bäny ciɛ nɛ di kulɛ li̱w kä kɔn. Ni mëë bä kɔn 30 years ago. Diɛ wä jɛ kɛ few people la naŋ ro̱o̱lan kä South Sudan tɔni. Cikɛ kɔn diaal wä kä South Sudan. The 89% ta kɔn kuny ro̱o̱l ɛmɛ. Ta kɔn diaal kuny ro̱o̱l ɛmɛ. Nɛy tɛ tuɔk kɛ lia̱a̱t ɛmɛ bä kɔn. Ɛmɛn ɛmɛ ciɛ tämɛ nɛy ti ŋot kɛ lia̱a̱t ti. Kuɔny kɛ kɛ kä United States of America. Ji̱n mi wi̱i̱ jɛ wä underestimate the living style kä Western world i̱ dɔ̱ŋ bi loc kä Junub. Ŋäcni jɛ Junub ɛmɔ bi ji̱n wi̱i̱ a jäl thi̱n. Mɛ la kɔn a wä la wä kɔn wi̱i̱ a tɔ̱c dhɔraam ɛ dɔ̱diɛn. La kɔn wi̱i̱ a luäŋnikɛ. Ci kɛn wi̱i̱ a luäŋni kɔn i̱ canɛ wä cäŋ. La jiɛn ni kɔn kɛ kuak kɔn a wä nɔ banɛ kɛ kulɛ wä luäk a yɔ ci kuak kɛ thuɔ̱k yɔ. Thil ram luäk liɛl nyimuɔɔr la ja̱ ŋɔɔc kɛ wuɔ̱ɔ̱r bä mac mi pɛn a raal. Ɛlɛ ŋul cupdu la dee yiɛth ni dopdu mi ri̱ŋkɛ kä Addis Ababa. Okay? South Sudan ciɛ ciɛndan ɛn ɛmɔ. Ca dap ni kɔn thi̱n a thɔŋ ami. Even though we are still going back and forth. Yes. Wä ni kɔn wä kɔn bili ciɛ man ni kɔn. Dhɔr mɛ ca kɔn dap thi̱n. United States, Canada, Europe, Australia kɛ dhor kɔn. Mi kini thar ɔ puɔc gua̱a̱th, mi kini gaat ku kini kä kök duel. Kä kɛ kɛn mua̱a̱l kɔn tekɛ ɣa̱di̱ni tɔ ca kɛ moc kɛ ɣa̱di̱ni. Ku jɛ la ŋa̱c i̱ di bi li̱w run, bi li̱w muɔlɔ, bi li̱w muɔlɔ ma tɔt. Kä lɔc ɛn tɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛn cɛn bi li̱w kä United States. Rol ɛmɛ cɛn dee li̱w thi̱n. You lie. You gonna die here, my friend, my sister, my brother. You gonna die here. Ci rɔ bi ŋal move kɛɛliw ɛ bi cop kä South Sudan. Ɛ biɛ wä jiäk ɛmɛ naan ɛ pɛn ɛ raal. Mi thilɛ cay mi maath kɛ run waŋ. Thilɛ McDonald mi cami. Thilɛ thurbil mi jäl kɛ ji̱ go̱o̱r ni ba jac. Thilɛ ATM. ATM di ja̱a̱n kä Western world. Biɛ lar ɛ ɣöö South Sudan ciɛ dhɔrä. La ɣän a lär kɔn ɛ ɣöö dhɔr mi ci ben tekɛ la̱t thi̱n, ci ben tekɛ war mi te ciökädu. Dhɔr mi ci ben tekɛ cieŋ thi̱n. Ci ATM mi ci dee mi te ji̱. Ciɛ ben jek. Dee kɔn a ga̱a̱c, dee kɔn cia̱a̱ndɛ, dee kɔn a underestimate di ciɛ dhɔran. Dhɔra kulɛ pak ciɛ dhɔran di ɛn wec ɛmɛ bɛ cual i̱ United States of America. Ɛ ciɛndan. Ɛ mi gɛy kɔn ɛ America ciɛ ciɛndan. My friend. Ŋäcni jɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ, you lie. US a dhɔran, Canada a dhɔran, Europe a dhɔran, Australia a dhɔran. Puc ni thar gua̱a̱th. Dhɛ puc thar gua̱a̱th ɛ luɔtdä jɛ nɛ. Län rɔɔdu cieŋ, kɔk cieŋ, lɛni gɔaa, a ɣöö jɛ dhɔru. Ca kɔn kuny thi̱n, ca gaat kɔn kuny thi̱n. Mi luni wä la yiɛn bi wä kä Magabɛr, bi gat wä guil kä Magabɛr. Cia köti kɛ ri̱i̱ŋ nhial wi̱i̱ Magabɛr guil ni dhɔr la cual i̱ South Sudan, no. A kɔn ci ciaŋ Western world underestimate. A jɛn kulɛ tekɛ addiction a jiäk ɛmɛ, mɛ li̱w ciɛ man ni kɔn a jiäk kɛ jɛ mɛ. Kɛ ɣöö la raan a guic i̱ dɔ̱ŋ dee a loc kä South Sudan run. Lakin mɛn cɛ guic, cɛ guic. Kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn a jiäk. Ci jiäk ni jɛ kä jɛ jɛn kä ruaadɛ kɛn a jiäk kä kɔn diaal. Ce̱tkɛ mi la kɔn a liŋ luaak Kuɔth i̱ bi wuut yuaap ɛ ben kä kɔn diaal. One individual. Okay? Guut wa ɛ one individual. Mi ci li̱w ci ɣɔɔdu guut. You are not long ba ji̱ lɔ, thilɛ mi bi lɔ, thilɛ mi bi ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Yiëë cɛ loc kä gua̱ndɛ. Ci, okay? Ci guut. Thilɛ guut wa mi bi ben kɛ buɔl nhial. Ɛn kɔnɛ. Ɛ guut wa ɛ ben, ɛ ci guut wa ɛ ben, ɛ jiac ɛ rɔɔdan. You lie. Okay? Ce̱tkɛ mɛn ca lar ɛ Yecu Kritho raan Nazareth. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ cäŋɛ ni gat. I̱ kiɛ gua̱n i̱ kui̱c ɛ ben, i̱ kui̱c ɛ ben guut ɛ ran. Ɛn gat ɛŋaani gat, gat kɛ kɔn gat ciɛ Yecu. Kɛ ɣöö Yecu ɛ jɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛn ɣɔaa rɛl ɛ Kuoth kɛl ɛnɔnɔ. Gaat kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti kui̱c ɛ banɛ li̱w yɔɔk kɛ thiaŋ, banɛ li̱w yɔɔk kɛ cɔ̱ŋdäär, banɛ li̱w yɔɔk kɛ run waŋ. Kui̱c kɔnɛ. Kui̱c kɔnɛ. La liŋ ni jɛ bi rɔn mɛ ciɛ cä nɛn kä social media man wä run. Ɛŋu ciɛ wulɛ lɔ näk ɔ bä. Ɛ jɛ riet ɛ lot Kuoth ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛ riet ɛ lot yieen dee jɛ ɛn ɛmɔ. Mi ken ni a ŋa̱c ɛ gɔaa, my friend, my brother. Ɛ jɛ, ɛ